Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfianni piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigisagut maanna minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerlutik sassarterput. Aajukua aappaluartut Naatsallit Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut maannamut suli isertitsinngitsut iseriartorput. Aajuku ungalliupput taartunik atortut Nagdlunguaq Ilulissat muminnissaq sioqqullugu marloraartut. Isertitaq siulleq Markus Jensenip isertitarivaa. Tullia Aqqalunngimmit isertinneqarluni. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerat neqikkarlugu taassagaanni Nagdlunguup tunioraanini aqulluarpaa. Young Guns Futsalip appakaanniarnini taanna ajornakusoortippaa, taamaattorli aamma periarfissarsillattaagaluarput. Malunnarpoq Nagdlunguup Young Gunsermiut eqqissitinnaveersaaraat. Taamaalillutik iluatsippallaanngilaa Young Guns massakkumut. Taama illersorluartigisunut arsarnermini periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaaneq apeqqutaasorujussuusinnaavoq uani unamminermi Young Guns Futsal eqqarsaatigalugu Nagdlunguamut angummanniarunik periarfissat takkuttutuat atorluartarnissaat iligiinnut taakkununnga pingaaruteqarumaarpoq. Tamarmik Young Guns Futsal aamma paarlatsissamaatigissaarput. Taamatuttaarlu aamma Nagdlunguarmiut paarlatsissamaatigissaarlutik. Young Guns Futsalini isersimaqqaarput Milan Kreutzmann nummer 14, Nuka Apia Broberg, Kent Jeremiassen, målimiittuat Angutinnguaq Abelsen. Taavalu Mathias Mikaelsen. Nagdlunguarmi mumereernermi isersimaqqaartut Henning Vind, Aqqalu Inga, Markus Jensen, Kaali Lund Mathiussen, Lars-Erik Reimerilu. Assut akersuuttaramik. Aap. Aamma dommerimit periarfissaqartinneqartarpoq timi atornissaanut. Timertik atorlugu arsaarsinniuttarnissaanut. Suu. Dommerip akuersaartarpai sooq uloriananngikkaangat. Aqqalu Inga. Torrallattaaq. Assut aappaatut noqqullugu Markus Jensenip akinngussuani Lars-Erik Reimer suliakkillualaavissoraluarpaa. Young Guns Futsal qanormita periarfissarsiorniassappat. Markus Jensen. Iluatsinngilaarlugulu. Aqqalu Inga. Målip tungaanut arpallunaamik periarfissarsissutigingajakkaluarpaa. Tassa Larsip siumut ingerlanniarnerani arsaartinneq taama isertitseriarnissaanut periarfissarsiffigineqarnermut kinguneqarsinnaasarami. Immikkoortup aappaa aallartilaaginnartoq minutsimik ingerlarilaaginnartoq periarfissat pingasut aakajaat pissarsiarigaluarpaa. Aamma aajuna. Uanga inissisimaffimmit aamma periarfissangaatsiarsuugaluarpoq Young Guns Futsalimut Diego Kuku Høy. Nummer 4 kiatilik maanna isersimaqataasoq. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq arsarleqqornagu. Sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq dommeri Allan Eriksen naliliivoq. Arsaq pilerngornerani tunuatigut sakannerugamiuk saneraaninngaanniunngitsoq. Aap. Nick Reimer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Qanormita una. Naa. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Tassa arsamik tigusiniariartut suli eqqissitinnersaaqqissaartuarsinnarpaat. Lars Reimer. Nick Reimerimut. Kaj Lund Mathiussen. Ilikkarsimagaangami nillilaaginnarpoq. Suu. Kaj Lund Mathiussen isertitsivoq. Tassa taakkua periarfissat taamatut takkussoruusaammata Young Guns Futsalip akornusersuinera sakkortunerulinngippat taakku periarfissat takkussoruusaartussaassagami. Assili assigiiparsuttorujussuuvoq nammineq siulliit eqqarsaatigalugu, periarfissat isertissinnaanngikkaat illuatungaani, illuatungaanilu periarfissat tamaasa isertikkaat tamangajaasa. Suu. Taama oqaatiga. Nutsassa målit napasuat eqquinnarlugu sillimanngitsoortilaavissoraluarpaa. Målisaanni arsaarsinnarlugu Inutsiaq Davidsen isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq sisamaraarpoq. Aamma tassuuna nammisoq siuliini malinnaaffigisoq taamatut ilaa pipput. Suu. Muminnissaq sioqqullugu naligiinnerujussuullutik arsarsinnarlutik. Mumereernermi minutsit siulliit ikittunnguit ingerlaneranni målit arlariisa aapallallutik. Uku isertitat muminnissaq sioqqullugu isertut marluk minutserpaalussuarnik akunneqarput. Ukuli mumereernermi isertut minutsit pingasut iluanni tamarmik iserput. Tassa amerlasuut futsalertartut nalunngilaat kingullerpaajullutik. Imatut salloqittaaniarneq qanoq akisunaartigisinnaagaat aatsaannguaq taamaalilluni målerfigitipput. Tassa målmandip siuaqataanera iluaqutaasinnaasoq. Aamma illuatungaatigut taamatut eqqorneqaataasinnaavoq. Joo. Heiko Nielsen, Mika Thyssen. Arpariarfissaanik assiisimasoq dommeri naliliivoq. Taamalu Young Guns Futsal arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. Young Guns Futsal arsamik aallartittussanngortinneqarput. Aap. Sauli Fleischer isertitseriaraluartoq. Mutinnguaq Abelsenip asserlualaavippaa. Ikiortariaqassaaq. Suu. Annerpoq. Mianersoqqussummik tuninerpaa aamma. Aap. Nick Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq aamma. Aiko Nielsen ajoquseqqaneq sivisuumik aamma aqqusaareernikuullugu una annernera annertuallaannginniassasoq. Takanna Jakob Rosingip ikiorpaa. Jakob. Aamma ukiorpaalunngorpai taamatut Young Guns Futsalini aqutsisooqataasarluni. Siornaak Annertunerusumik ajunnginniassasoq. Suu, siornaak pissartanngorniunneq Maniitsumi pimmat. Young Guns Futsal taamani finalimut annguppoq. Semifinalimi straffeqattaarneq aqqusaareerlugu. Taamanikkut Jaakukkut aamma nuannaarnerujussuaq eqqaamanarpoq. Finalimi B-67 pisassaanngikkaluartoq taamanikkut taamaattoq finalimut anngunneq Young Guns Futsalimi nuannaarutaaqinnaq. Henning Vind. Aamma peqataarusuummerpoq, aammami periarfissarsitingajaavilluni. Uani Kaali Fleischerip målimiittuusup aallartitsipallanniarnera akornusipallappaa målimiittortik siuaqataanikuummat. Tamannalu aamma iluatsillugu. Tassa tappavaniingaatsiaq målit saanniit arsaq nikingaanngilaq, Nagdlunguaq taakani aperiaareerpoq tassa. Assut nukkiortitaapput nuannersumik dommerip sikkaqattaarluni arsarneq unitsinnagu. Suu. Tassa ulapippallaarnaveersaarnissaq soorlu Nagdlunguup aamma isumaqatigiissutigereersimagaa taamaattoq aqulluakkami arsarlutik arsaq sulisillugu. Taamaattoq Young Guns Futsalikkut uani unamminermi pointinnangatik pissagaluarunik suli tulliuttut periarfissaqarumaarput taama suli semifinalip angoriarsinnaanissaanut. Nalunaaqutaq arfinermut unammisussat tassaapput Aqissiaq Maniitsoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Aqagu Nagdlunguakkut nalunaaqutaq sisamanut ATA-mut unammissapput. Aqagu Young Guns nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41-mut unammissapput. ATA-miut tikippat. Asuki. Kinguaattoorfiummat annertoorujussuarmik nunatta kangianiit kimmut ilaasunik angallassiniarneq. Tusanngilara apuunnersut, kisianni paasiniarumaarparput aaqqissuisunut unamminermi tulliuttumi aamma oqaatiginiassavarput. Suu. Apuussimanersut. Tusaamaat aamma arsalerillaqqittortaqarluarlutik unammiartussamaartut, taamaammat aamma pissangatigisatta ilagigamikkit ATA. Markus Jensen. Aappaa oqaallammat suliassereeraluarpaa. Tassa. Nangiinnarissami. Tassa aamma iligiittut taamatut tassami isikkamik arsaanneq iligiittut timersuutaammat iligiittut timersuutini soorlu futsalikkutut ittunik silamilummik arsaannertut ittunik aamma arsarfiup avataani iligiittut inuttut ataqatigiinnerit aamma nalilerujussuupput. Tassa. Kakkua Nagdlunguup arsartui maani isersimaqatigiit taamaapput aamma arsarfiup avataani maannaanngitsumik ikinngutigiipput. Henning Lind periarluataarnermigut Kim Jeremiassenip iserteriagaani assiilluarpoq. Ajunngivikkaluarpoq Kimip iserteriagaa. Tassa Young Guns Futsal aqinnganiaannaavittariaqarpoq. Nagdlunguaq eqqissititsissanani uani unamminermi arsaq assersuigunik aamma tunioraakkunik. Suu. Kaali Lund Mathiussen. Misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa arfinermut Aqissiaq napparalillugu unammissapput, taava aqagu unamminissat imaapput marlunut T-41 SAK-lu unammissapput. Sisamanut pilersaarutaavoq ATA Tasiilaq aamma Nagdlunguaq unammissasut. Arfinermut B-67 Aqissiarlu. Taavalu aqagu tassa T-41 marloriartariaqassaaq tikinnissamut kinguaattoornikuugami. Taamaalilluni aqagu unnukkut arfineq-pingasunut Young Guns Futsalimut unammisussaalluni. Ajorisimanngilaq-aammi. Suu. Tassa tamaviaarsuarput tamarmik, målini kiassutaat sisamaagaluarpoq kisianni eqqissisisoqanngivippoq. Suu. Siginnaarlugit nuannerluinnarpoq. Milan Olsen maannakkut Nagdlunguarmiuni isersimaqataavoq. Young Guns tallimaallutik periarfissarsiorput målmandi siuartillugu. Kisianni målmandip illuanut aqqutissaa takivoq. Arsaq annaariataassagaluarpassuk Henning Vinnilu arsamik isimmissillaqqittuulluni. Una nukinngutinngiinnarallarpaa. Kisiannimi aamma arsaq anisimatillugu ingerlaannaq måleriarsinnaannginnami. Suu. Nagdlunguarmiut tassa tarsarnerput ingerlalluaruusarpaat. Suu. Tunniuteriarlugu nikeqqittarlutik. Suu, arsamik tigumminngitsut tunisassanngoqattaartuarnerat arsamik tigummisuusumut ikiuuterujussuuvoq. Suu. Malik Andersen isertitseriaraluarpoq. Aiko Nielsen takanna iseqqippoq, qujanartumik annernera annerusumik akornutaasimanngilaq. Henning Vind. Tunniutigaaq iluatsinngitsoq. Isersimatsiareerluni Nagdlunguarmiut Aqissiaq Gabrielsen taannaqqippoq. Kisianni Young Guns Futsalimi arsartut ataasiakkaat arsangaatsiarput. Nagdlunguarmiut paarlakaajaateruusaaginnartut. Qisujaaqaat Mika Thyssenikkut Aku Nielsenikkut. Suu. Tassami suna tamaat atorlugu tiguniartaratsigu. Suu. Maalanernuallat. Suu. Henning Vind. Milan Olsenimut, Minutsiaq Davidsen. Eqqissiimisuusigallarput aasiit sukkatseqqilivissagunarsipput aamma. Minutsit quliunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nick Reimer. Milan Olsen. Milan kisimiittoq arajutsigaluarpat. Suu. Tassa taanna muminnissaq sioqqullugu isersimatsiarnerani eqqaasarpoq. Taamatut atorneqarsinnaasutut piukkunnassuseqarami Milan Olsen. Suu. Aingami. Una tamalaani taaguutigineqartoq pivot, tassa ilaminiit siuarsimanerulluni inissisimasuutillugu aamma suliakkiilluaraluarpoq taamaasilluni. Akeqqani sykerujoorpa. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput, akanna Nick Reimer piareerpoq. Kaali Fleischer arsaq isimminnerliorlugu tamatumuuna iluatsinngilaa. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Målimiittuusoq siuarsimaqataavoq. Sanileqarani siallup. Nuka Pia Broberg periarfissarsioraluarpoq. Kaali Fleischer Milan Olsenimut. Milanip kingulliulluni arsaq qattorpaa, taamaattumik målip saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsivoq. Nuka Pia Broberg. Arsaq attorneqarpoq. Sakkortussutsimikkut qanoq inissisimanertik soorlu uku unammisut inissiffigereeraat Young Guns Futsalip unammillerniarnera soorlu unikaallaarneqasoq. Aamma. Suu. Tulliuttunut, ulluni tulliuttuni semifinale suli angoriarnissaanut periarfissaqartussaagamik unammisaq soriarsinnaanngikkaanni aamma nukippassuarnik atuiffigineqarsaarlugu isumatusaarnerusinnaavoq. Minutsiaq Davidsen, Kaali Fleischer. Periarfissarsillualaavikkaluarput. Max Filemonsen. Tassa periataarluarpoq assut. Angutinnguaq Abelsen. Max Filemonsen iparsaq inissillualaavissoraluarpaa. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Målmandip annaasseriarnermini tunniorlulaarunarami. Aap. Piareersitsilaarlugu aallartissapput. Inutsiaq Davidsen isertitsivoq. Kaali Fleischer tunniussaa isertillugu. Inutsiaq Davidsenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Taamaasilluni Nagdlunguaq tallimaarpoq. Young Guns Futsal. Sakkortungaatsiartorujussuaq. Suli annaasaqattaarlugit. Suu. Qulaatiallappat. Tassa mumipput Nagdlunguaq marloraaqqasoq. Arsarluarnertik tassa mumereernermi Nagdlunguarmiut attattuarsinnarpaat. Young Guns Futsal eqqissisimatinneqarpianngilaq unammineq aallartimmalli. Inutsiaq Davidsen aamma Kaali Lund Mathiussen arpaqataavoq. Pingatsissanerpai, aamma isertitami pingatserpai. Aamma arsaq eqqorluaraangamiuk assut inissiiffigerusutaminut nakertarami Inutsiaq Davidsen. Pingasoraartortaavoq Nagdlunguarmiuni. Målmandip siuartinniarnera unitsiinnarunarpat. Suu. Aamma isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu apeqqutaalersinnaammata isaatitsiffigineqarnerulersaarnissaq Young Guns Futsalimi pingaaruteqarsinnaavoq maani minutsit arfiniliinnaammata unamminerup naammassinissaanut. Iligiinnut allanut naligiittorujussuullutik inissisimaleriataassagunik semifinalit anguniarnerani taakku isertitsiffigineqarnerit aamma apeqqutaaqataasinnaagami. Timi atorlugu arsaannissamut orneri inissaqartitsivoq. Timimikkut imminnut unammilaavissortarpoq. Suu. Ilaatigut aamma arsartut soorlu ilimagerpasittaraluaraat orneri siggassasoq. Kisianni aamma tassa una dommeriusup aappaa Danmarkiminngaanneersuuvoq, nunani avannarlerni futsalimi unammisut timikkut assorujussuaq imminnut unammisaramik. Siornaassuanngorpoq kalaallit nunanut allanut unammisartut Nordic Baltic Cupimi Hjørringimi unammisut alakkaratsigit timikkut unammineq dommerit akuerisaat sakkortoorujussuuvoq. Taanna uunga dommeriusup takornartaarpasinnginnamiuk taamatut timikkut unammingaatsiartarneq. Qujanartumik. Suu. Aamma dommerinut maanimiunut pissarsiaqaataasinnaavoq ukua dommerit tikeraat unamminerpassuarni ukiut kaajallakkiartornerani peqataaffigisaqartartut immikkut dommeriutinnagit dommerioqatigalugit. Suu. Qanoq suleqatigineqarsinnaanerat qanorlu. Torrallakkunarpaa tassuuna. Killiliisarnerat tassuuna aamma dommeriusut maanimiut aamma pissarsiaqaatigissagaat qularnanngilaq. Aiko Nielsen. Uani assigiinngissutip ilaattut immaqa taasinnaavarput Young Guns Futsalikkormiut inuttut ataasiakkaarlutik unammillerniarsarisarput, Nagdlunguarmiut suleqatigiillutik tunioraallutik imminnut periarfissiullutik suleqatigiinneq sakkugalugu una killiffiannguaat arfinileraarlutik arlatik isertitsinngitsut. Taamaappoq. Tassami holditut suleqatigiinniarunik ataasiukkaaleruni iluaqutaajunnaassagamik. Illuanik unammisaasa taanna periarfissariinnartussaallugu. Lars Poulsen. Maannaammi isersimaqataavoq, nummer 17-imik kiatilik Nagdlunguarmiuni. Aamma suli Carl Louis Sandgrenertaqarpoq aamma arsallaqqilluinnartumik. Malik Andersen ukiut kingulliit tassa T-41-mi unammeqataavoq siorna. T-41 pikkorinnerit sisamat akornanni inissimmat iligiinni pingaarutilerujussuulluni. Silami arsaannermi aamma Qeqertarsuarmiut arsaqatigisarpai. G-44. Taamatut aamma Nuka Pia Broberg Qeqertarsuarmiut silami arsaqataasarpoq. Carl Louis aatsaat iserpaa. Suu, Carl Louis Sandgren aatsaat iserpoq maannakkut. Eqqaaneqarniariarluni. Tassa eqeersissimavarput. Tassa suli eqqissisinngilaat. Suu, naaperiaaneq tappavaninngaanniit. Suu. Målinik arfinilinnik siuaqqagaluarput eqqissinngivippulli. Unammisatillu aamma eqqissitinngivillutik. Suu. Henning Vind, immaqa aamma isertitserusuummersimassaaq. Minutsit marluk, sekundit 15 amigaataapput. Max Filemonsen. Målimiittoq siuarsisoq. Young Guns Futsal isertitsivoq. Nuka Pia Broberg isertitsisoralugu Young Guns Futsal uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit ataaseq sekundit 47 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. B-67 pingasunik pointinneqarsoq puljep aappaani, uani puljemi Nagdlunguarmiut aamma tassa pingasunik pointinnattussanngorput. Milan Olsen isertitsivoq. Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu. Suleqatigiinneq sakkugalugu Nagdlunguarmiut una killiffik angummassuk arsarluarnerpaamik toqqaasussat. Suu. Toqqaaniapiloorsimassapput. Arsarluarrapput kisianni sakkugisaa pingaarneq suleqatigiinnermiittorujussuugami. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Aamma Milan Olsen isertitseqqinngialluinnaqqissaarpoq, måli uniorujussuanngilai. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, minutsit ataaseq sekundit 15 amigaataapput. Ullumikkut Sisimiormiut arsanngillat aaqqissuisuusut, SAK aqagu arsaatilerpata pissanganarpoq Sisimiut timersortarfiit soorlu nipeqarnerussiuinnarsisoq. Asuluunniimmi suliffiup nalaani. Suu. Karl Louis Sandgren. Arsamik ingerlassiniartoq Young Guns Futsalimeersut anisimmassuk. Team timeout, Nagdlunguarmiut piumasarivaat. Sekundit 43-innanngortut. Allanik iliuuseqarniarunaramik. Maanilluni iluariataartilaartigu. Ukua pulasinnaapput kalissiniarsaralutik. Malinnaasoqanngippaa ajunngilaq pulaniinnarisi. Una pulaannarli. Kanugaluunniit taava una appassusaavatigut. Henningimoorlugu. Tamaat una tunniuteriarlugu angerlamut tamaat taava Henning bang. Tamaat. All right? All right. Uaniittoq eqqaamallugu tunniussisimapput angerlarnissaa. Isumaqanngilaq. Blokkeqqasut imaattussanngillat. Ilummut pularussimaassinnaasut malinnaasut malinnaanngittoqassagaluarpoq toqqaannaq taava qajaastigu. Kisianni Henning naammassinngilagut. Taanna. Ila. Misilaartigu Henning malunnarpallaarmat. Malunnarpallaarmat maanngaanniit pulapiluinnassivut soorunami takivallaassanngilaq. Naatsorsorlugu. Kema olertariaqarput. Ila. Unammineq naammassiliivissoq. Qularnanngilaq tunioraateriaaseq. Aamma sungiusareersimasoq atorlugu arlaatigut misiliinialersaarput. Aamma piffissaavoq ajugaanissaq qulakkeereerpaa Nagdlunguup. Ulluni tulliuttuni sakkugineqarsinnaasuni arlaannik misiliiniassaguni maani periarfissaavoq. Aamma immaqalassi misilikkusutaat. Aap. Henning målertinniarsaralugu. Sekundit 35. Tunniuteriakkit aamma sakkortunaarlugu. Unamminerup naammassinissaanut dommerit siggarnissaat utaqqiinnarrappikkamikku maannakkut. Aiko Nielsen. Torrallakkaluarpat. Periarfissarujussuaq. Ken Jeremiassenimut takkukkaluarpoq. Sekund 16. Sekundit qulingiluaannanngorneranni sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Nalunaaqutaq arfinermut Aqissiaq Maniitsoq. Aamma Nuttoralik Paamiut. Henning Vind. Iluatsingajavippaa. Sekundit marluinnanngortut. Nagdlunguaq teqeqquaniit aallartitsissaaq. Nammak. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq arfineq-marloraarluni ajugaavoq. Young Guns Futsal ataaseraartoq. Isertitaq siulleq Markus Jensenip isertippaa. Tullia Aqqalungip Nagdlunguamiit isertillugu pingajuat Max Filemonsenip. Sisamaat tallimaat arferngallu Inutsiaq Davidsenip. Isertitaasa arfineq-aappaat Mads Poulsenip isertippaa. Milan Olsenip isertippaa. Taavalu Young Guns Futsalikkut isertitaat Nuka-Pia Brobergimit isertinneqarluni. Dinamita arsaarluarnerpaatut toqqarneqassava. Aamma nukissat agguataarluarnikuugamikkit paarlaasseqattaaginnarlutik Nagdlunguarmiut. Ilimanarsinnaavoq målertaqattaartortaa taava. Aap. Taaginnassagalugu. Aap. Inutsiaq Davidsen. Kaali Lund Matthæussen. Aamma sukataaqigami suu. Suu. Young Guns Futsalip arsarnerani aallartitsinnaveersaarneranni assut sunniuteqarami. Suu. Sukataarluarnermigut aamma iligiit aamma sunnerneqartarami. Taama tamaviaarluartigisuni ilaqarlutik. Suu, taamaakkami. Nagdlunguaq pingasunik pointinnappoq. Taava tulliullutik aallartittussat nalunaaqutaq arfininnguleriarpat malinnaaffigalugu aallarteqqissaagut Aqissiaq Maniitsoq aamma Nuttoralik Paamiuninngaanneersoq maanngaanniit apunngeerlalaariarluta.